Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala niyatul qabul wa ziyadatul ilmi wa ikhlasan wal istiqamah wal hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mengaji kitab Bulughul Maram beserta kitab syarahnya Ibanatul Ahkam. Pada kitab Bulughul Maram nomor hadis 47, pada kitab Ibanatul Ahkam nomor hadis 37 pada juz 1, pada kitab Bulughul Maram Shahifah atau halaman 10, dengan membahas tentang menyempurnakan ibadah wudu. Bismillahirrahmanirrahim. An Usmana, ruya diriwayatake apa hadis an Usmana sangka Utsman radhiyallahu anhu, qala ngendika sapa Utsman bin Affan, khalifah yang ketiga, Dzunuran wal hijratain, punya predikat yaitu Dzunuraini wal hijrataini, dua cahaya dan dua kali hijrah. Orang yang sangat kaya, orang yang sangat dermawan. Utsman bin Affan adalah salah satu khulafaur rasyidin yang juga kita teladani karena seorang yang sangat dermawan. Qala ngendika sapa Utsman, inna nabiyya, satune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku kana iku ana sapa kanjeng Nabi, khabare kana sing wujude khabar jumlahe wujude jumlah fi'ile kana fa'ile dhamir huwa yang tersimpan. Paham? Jadi mriku kana iku temriku dadi khabare inna sing wujud khabar jumlah, yaitu jumlah fi'liyah berupa fi'il, yaitu fi'il yang berupa fi'il madhi yaitu kana. Terus fa'ilnya adalah tersimpan domirnya domir huwa. Terus yukhalilu juga sebagai khobarnya kana. Kok sama khobarnya kana sebagai dia adalah sebagai khobarnya kana. Khobar jumlah berarti jumlah fi'liyah, yaitu fi'ilnya yukhalilu, fa'ilnya dhamir huwa yang tersimpan. Yukhalilu fi mahali nasbin fi mahali raf'in li anahu yukhalilu fi mahali nasbin li anahu khobaru kana. Yukhalilu itu mahal nasab, kana sebagai khobarnya kana. Karena itu amalnya ada tarfaul isma wa tansibul khobar. Ngoten nggih. Kana iku ana sapa kanjeng Nabi ku yukhalilu iku nyela-nyelani sapa kanjeng Nabi lihyatahu ing jenggote kanjeng Nabi. Hati-hati nek ngomong jenggot kok malah keliru, malah dadi ra apik. Yo lihyatahu ing jenggote kanjeng Nabi, berarti kanjeng Nabi gak ada jenggot ya. Jenggot iki budene iki nggih. Nek wudu kanjeng Nabi nyela-nyelani, jenggote disela-selani fil wudu'i ing dalem wudune kanjeng Nabi. Akhraja ngedalaken ing hadis sapa At-Tirmidzi, sapa Imam Tirmidzi, wa sahahalan milang sahih ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah, sapa Imam Ibnu Khuzaimah. Hadis yang diriwayatkan dari sahabat Utsman, Utsman berkata, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah selalu dia adalah orang yang menyela-nyelani jenggotnya ketika ia wudu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Tirmidzi dan disahihkan oleh Imam Ibnu Hibban. Nah, pemahaman hadis ngeten ya. Pemahaman hadis nggih. Al-ma'na al-ijmaliyu karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kassa al-likhyatu wa kana yu'adzibu ala takhliliya fil wudu'i
wal ghusli liyasila alma'u ila basyaratiha. Rasulullah itu tebal, jenggot itu tebal. Ketika ia wudu maka ia selalu menyela-nyelani pada jenggotnya, dan juga ketika ia mandi supaya air bisa meresap, bisa sampai kepada kulitnya, kulit yang ada pada jenggot. Nah, tujuannya apa? Wa kana yaf'alu dzalika isbaghan lil wudu'i wa tasyri'an li ummatihi. Hal tersebut dilakukan oleh Rasulullah untuk menyempurnakan isbaghanil wudu'i, untuk menyempurnakan wudu dan untuk menjadi syariat bagi umatnya. Kita semua yang punya jenggot yang mengikuti dengan wudunya Rasulullah ketika wudu, supaya disela-selani, supaya jenggotnya, kulit yang ada pada jenggot supaya bisa basah. Wa yatamasyau ala tariqihi al-mustaqim, dan supaya umatnya itu supaya mengikuti jalan dengan jalannya Rasulullah yang lurus, yang benar. Masyuri'atu takhlil lilihiyati bi isolil ma'i bi asabihi baina sya'ri idza kanat kasatan. Jadi kalau jenggot itu tebal, maka disyariatkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menyela-nyelani jenggot supaya air itu masuk ke dalam jenggot, sehingga kulitnya di antara rambut yang ada pada jenggot, airnya bisa sampai pada kulit, pada bagian anggota namanya jenggot. Wujubu takhlilil lihiyati idza kanat khafifatan li wujubi isolil ma'i ilal basyarati. Jadi kalau jenggotnya itu sedikit, maka nyela-nyelani jenggot itu hukumnya wajib, karena untuk supaya air bisa sampai kepada kulit. Bismillahirrahmanirrahim. Awaan Abdillah bin Zaid, saking Abdillah bin Zaid. Qala ngetika sapa Abdillah bin Zaid, inna nabiyya, Abdullah bin Zaid, inna nabiyya sedana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku utiya, iku ditekaake sapa Kanjeng Nabi, utawa diparingi sapa Kanjeng Nabi sami bisulusai mudin kelawan 2/3 mud. Faja'ala mongko ndadekake sapa Kanjeng Nabi iku yadeluku, iku ngosok-ngosok sapa Kanjeng Nabi ziraihi ing lengan kali Kanjeng Nabi, ziraihi ing lengan kali Kanjeng Nabi. Akhraja ngedalaken ing hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad, wasakha lan milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah, sapa Imam Ibnu Khuzaimah. Hadis yang sumbernya dari Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, ia berkata sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diberi dengan 2/3 mud air, yang 2/3 mud air. Kemudian ia jadikan ketika ia wudu, ia adalah menggosok-gosok lengan kali Kanjeng Nabi, 2 lengannya digosok-gosok. Hadis ini adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan disahihkan oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Fikul hadisi, pemahaman hadis, adamul israfi fi isti'malil wudu'i. Kita tidak boleh boros dalam menggunakan air wudu. Israf itu berlebihan. Bahasa Indonesia namanya boros. Jadi ini, kalau wudu itu airnya menggunakannya dengan secukupnya saja. Tidak boleh banyak-banyak. Meskipun airnya banyak, ya, bukan airnya entok loh ya, airnya banyak. Meskipun itu airnya banyak, maka penggunaan air tidak boleh boros, secukupnya. Masyuri'atu dalki a'dha'il wudu'i wa wa sunnatun indal jumhuri. Menurut jumhurul ulama, kebanyakan ulama, ketika kita wudu maka kita disyariatkan untuk menggosok-gosok anggota wudu seperti yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa faradha indal malikiyati li'annahum yarawna adalka dakhilan fi musamal ghusli al-lughawi. Tetapi menurut Imam Malik, pengikut Imam Malik namanya Malikiyah, menggosok-gosok ketika wudu itu hukumnya wajib, karena mereka yang pengikut Imam Malik namanya Malikiyah
mereka meyakini bahwasanya menggosok-gosok bagian yang digosok, tangan yang digosok, wajah yang digosok, itu adalah bagian yang masuk di dalam sesuatu yang dibasuh ketika melaksanakan ibadah wudhu. Tadi menurut Imam Syafi'i ini menggosok-gosok ini hukumnya sunat. Menurut pengikut Imam Malik yang namanya Malikiyah, pengikut Imam Malik menggosok-gosok ketika wudhu itu hukumnya adalah wajib atau fardu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan sangking Abdullah bin Zaid. Wa anhu lan sangking Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu. Ana ustudune Abdullah bin Zaid iku iku ningali sapa Abdullah bin Zaid an-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahudu ingkang ngalap sapa Kanjeng Nabi li udunaihi maring kuping kali Kanjeng Nabi ma'an ing banyu ghairal ma'i ingkang liyane banyu alladzi akhoda kang ngalap sapa Kanjeng Nabi hu ing banyu lirasihi karana mustakane Kanjeng Nabi. Mustaka ku sirah. Lirasi karana mustakane Kanjeng Nabi. Akhraja ngetalaken ing hadis sapa Al-Baihaqi sapa Imam Baihaqi. Wa huwa utawi hadis inda muslimin ing dalem ngarsane Imam Muslim min hadal wajhi saking iki wajah iki arah iku bila wa masakha bi ra'si iku kelawan lafal wa masakha bi ra'si bimain wa masakha lan ngusap sapa Kanjeng Nabi bi ra'si kelawan rambut ing dalem sirahe Kanjeng Nabi kelawan rambut ing dalem sirahe Kanjeng Nabi bimain kelawan banyu ghaira fadli yadaihi kang liyane sisane atau turahane kang liyane turahane asta kali Kanjeng Nabi turahane asta kali Kanjeng Nabi wa huwa uta hadis iku al mahfudhu iku hadis kang direksa al mahfudhu iku hadis kang direksa hadis yang sumbernya dari Abdullah bin Zaid bahwasanya Abdullah bin Zaid itu melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengambil air untuk kedua hidungnya di mana air itu adalah selain air yang digunakan untuk kepalanya. Jadi ngeten hidung ya hidung ambil, jadi mengambil air dulu untuk hidung ya, untuk membasuh hidung, menyerap air dalam hidung. Setelah itu kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian mengambil air untuk rambut yang ada pada kepala. Jadi artosipun hidung kali kepala itu adalah dua anggota yang berbeda. Rasulullah itu dalam melakukan wudhu itu penggunaannya air beda. Orang boten dados tunggal boten, tapi beda. Hidung dulu ya, memasukkan air dalam hidung. Setelah itu baru dia mengambil air untuk kepalanya, untuk rambut yang ada pada kepala. Hadis ini adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Baihaqi, dan menurut Imam Muslim hadis ini termasuk pada arah ini terdapat di dalam kitab Imam Muslim, yaitu dengan lafal wa masaha bi ra'sihi, yaitu artinya adalah Rasulullah membasuh rambut yang ada pada kepalanya Rasulullah dengan air turahan atau kelebihan daripada air yang digunakan untuk kedua tangannya. Hadis ini adalah hadis yang mahfud, hadis yang dijaga, hadis yang mahfud. Nah, temriku akhadu ma'in jadidin limasil ra'si. Tentu kitab syarah akhadu ma'in jadidin limasil ra'si id la yakfi ma'u fadli yadai min ghuslihima. Mengambil air yang baru untuk membasuh rambut yang ada pada kepala. Jadi membasuh hidung dengan membasuh rambut yang ada pada kepala jangan dijadikan satu. Maka di sini disendirikan. Supaya apa? Karena apa? Karena
air turahan dari air yang ada pada membasuh kedua tangan tidak cukup untuk membasuh, yaitu membasuh untuk rambut yang ada pada kepala. Akhduma'in jadidin lil udunaini ghairu ma baqiya bil yadani min masi ra'si. Artinya adalah mengambil air yang baru untuk kedua telinga, kedua hidung, selain dari air yang jatuh atau tersisa dari dua tangan yang ia basuh untuk membasuh kepala. Jadi di situ berarti sendiri-sendiri, basuh hidung sendiri, air, kemudian setelah itu basuh kepala. Rambut yang ada pada kepala ini adalah yang dilihat oleh Abdullah bin Zaid. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah, saking Abi Hurairah. Hadis nomor 40. Jane jenengan hadise Bulughul Maram nomor 49. Nggih, leres. Hah? 40. Hadis nomor 40. Hadis nomor 40 ten kitab syarah hadisnya nomor 49. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Hurairah sami itu mireng sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ingkang ngendika sapa Rasulullah inna umati setune umat ingsun iku yaktuna iku padha teka sapa umati yaumal kiamat ing dalem dina kiamat ghurran khali mencorong raine kelawan nure wudu. Maknane dawu khale mencorong raine kelawan nure wudu. Alhamdulillah sinten nggon pintu kok sek ngantuk sek kepenak sek ngono. Alhamdulillah. Ngene wenake ra ngene. Khale mencorong raine kelawan nure wudu. Suarane buantering ini ya ana sing ngantuk tesan kira. Muhajjalina tur khale mencorong asta kalih lan samparan kalih. Hale mencorong asta kalih lan samparan kalih. Samparanku kaki. Min asaril wudhu'i saking labete wudu. Sesungguhnya umatku ini Abu Hurairah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah berkata, sesungguhnya umatku pada hari kiamat datang pada hari kiamat mereka dalam keadaan wajahnya mencorong sekali. Kemudian kaki sama tangannya juga mencorong sekali. Karena bekas dari ibadah wudu. Faman wangko te sapa wong iku istata'a iku kuwasa sapa man. Minkum sebagian sangka sira kabeh. Min tabi'id namine min sebagian. Ayutilah ingin to ndawak-ndawakake sapa man. Ayutilah ingin to ndawak-ndawakake sapa man. Gurra tahu ing mencoronge man. Gurra tahu ing mencoronge man fal yaf'al mangko becik agawe sapa man. Hada utawi iki hadis muttafaqun alaihi iku hadis kang disepakati Imam Bukhari lan Imam Muslim. Walabdu utai lafal hadis iku li muslimin ketuwe Imam Muslim. Jadi kita semua ini disunatkan untuk memperbanyak ibadah wudu. Batal wudu. Sebabnya apa? Sebabnya kalau kita semua terbiasa dengan ibadah wudu yang repot iku sing wedok-wedok iku, sing ibu-ibu putri-putri iku. Soalnya apa? Dia kan nganggo leven, nganggo sadung, nganggo pupuran, nganggo apa nang? Hah? Wah, skincare. Nganggo apa nih? Oh, make up. Lah iku sing repot ngono iku, tapi ning pondok ora usah wedaan, ora usah pupuran wae, pokoke los wae, pokoke biasa polos ngono wae. Nah, besok kalau punya suami ya itu pakai aja itu ya. Kalau enggak punya suami kayak gini
jomblo sendirian nggak ada punya teman, kalau tidur ya biasa aja, nggak usah pakai macam-macam tuh, marai boros, marai ngentek-ngentek ragat mana. Biasakanlah dengan melaksanakan ibadah wudhu. Ketika kita batal, maka kita disunatkan untuk apa? Untuk melakukan ibadah wudhu. Karena itu mempunyai bekas besok pada hari kiamat. Maka wajah kita, tangan kita, kaki kita ini termasuk orang-orang yang memang sangat bercahaya, mencorong, sangat bercahaya. Sangat bercahaya apa? Karena dengan bekasnya wudhu. Ngaten nggih? Atau memiliki kitab syarat wa indal malikati al muradu bima istidamatul wudu'i. Nah, guruan muhajjalina di kitab syarah ini menurut Imam Malikiyah, pengikut Imam Maliki, wa indal malikiyati al muradu bima istidamatul wudu. Inilah orang yang selalu melanggengkan wudu, selalu menggunakan wudu, selalu memakai wudu, siang malam di suatu saat selalu berusaha untuk istidamatul wudu, melanggengkan wudu. Orang yang melanggengkan wudu besok pada hari kiamat berarti wajahnya bercahaya, ya, tangannya bercahaya, kakinya bercahaya karena bekas ibadah wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Istighbabu isbagil wudu'i. Lagi pemahaman hadis fiqhul hadis istighbabu isbagil wudu'i li italatil ghurrati wa takhjili li annahu khilyatul mu'mini wa zinatu yaumal qiyamah. Perhiasan orang mukmin, ya, khilyah, indahnya orang mukmin dan perhiasan orang mukmin pada hari kiamat adalah wajahnya sangat bercahaya, tangannya sangat bercahaya, kakinya sangat bercahaya karena mampu menyempurnakan ibadah wudhu. Menyempurnakan ibadah wudhu itu sunat, ya, sunat. Dan itu menjadi keindahan yang sangat indah ketika besok pada hari kiamat kita semua yang selalu melanggengkan wudhu, indah sekali wajah kita, tangan kita, kaki kita, indah sekali karena pada hari kiamat. Wal ghuratu wa tahzilu min khasaisil ummatil muhammadiyati bi khilafil wudu'i falaysa min khasaisiha. Ya, wajah yang indah, tangan yang indah, kaki yang indah itu adalah bagian diri spesialis atau spesial bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berbeda dengan orang-orang yang tidak terbiasa melanggengkan wudu, maka tidak bisa seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 41. An Aisyah sang Aisyah radhiyallahu anhu, an Aisyah sang Aisyah radhiyallahu anha, qala ketika sapa Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yujibu iku gumunake hu ing Kanjeng Nabi apa atayamunu apa dhisikake nggawa ta tengen, apa atayamunu apa dhisikake nggawa ta tengen fitana ulihi ing dalem nganggo sandale Kanjeng Nabi, ing dalem nganggo sandale Kanjeng Nabi, wa tarajjulihi wala tarajjulihi wa tarajjulilan wa tarajjulilan jungkatane Kanjeng Nabi, wa tarajjulilan jungkatane atau jungkasane Kanjeng Nabi, wa tahurihi lan sucine Kanjeng Nabi, wa fi sya'nihi lan ing dalem tingkai Kanjeng Nabi, kuliya sekabehane sya'nihi muttafaqun alaihi. Ayhada utaiki hadis muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Hadis yang sumbernya dari Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang yang sangat diherankan karena Rasulullah itu adalah orang yang selalu sangat diherankan, ia selalu adalah orang yang mendahulukan segala anggota ketika ia mengerjakan, ia selalu mendahulukan anggota kanannya dalam hal memakai sandal, anggota kanan. Jongkatan rambut, ya,
Sungatan rambut menggunakan bagian rambut bagian kanan. Bersuci wudu anggota tangan kanan, telinga bagian kanan, kemudian kakinya juga kaki bagian kanan. Dan semua keadaan tingkah perilaku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu mendahulukan anggota bagian kanan. Rasulullah selalu mendahulukan anggota bagian kanan. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah sangka Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah ta sangka Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Abi Hurairah. Qala ngendika sapa Rasulullah. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gaspol nggih. Idza tawadhatum nalikane wudu sira kabeh fabda'u mongko ngawitana sira kabeh bima yaminikum kalawan bima yaminikum kalawan anggota tengen ira kabeh. Kelawan anggota tengen ira kabeh. Akhraja ngedalaken hadis sapa al-arba'atu imam sekawan. Imam sekawan niku sinten? Sinten? Allah delok lerenan. Imam sekawan yaiku Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Imam Ibnu Majah. Imam hadis kali niku sinten? Bukhari Muslim. Imam hadis 3 niku sinten? Tambah Ahmad. Bukhari Muslim tambah Ahmad. Imam sekawan niku sinten? Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Terus Imam gangsal niku sinten? Tambah Ahmad enggak? Tambah Ahmad. Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Imam gangsal. Imam 6 kecuali Ahmad. Berarti mengecualikan Ahmad terus sinten niku? Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Imam Ibnu Majah. Imam 7, imam hadis 7. Semuanya itu siapa saja semuanya? Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Ya. Wa sahhaha milan sahih hadis sapa Ibnu Khuzaimah. Sapa Imam Ibnu Khuzaimah kesunatan nalika wudu kesunatan anggota tengen riyin nggih. Kesunatan anggota tengen. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi boten wajib kesunatan. Nggih, sunatan. Istihbabu taqdimil yamini ala shimali fil wudu. Kesunatan mendahulukan anggota bagian kanan daripada anggota kiri di dalam wudu. Inda ghuslil yadaini. 1. Ketika basuh kedua tangan kanan dulu baru kiri. Warijlaini. Terus kaki juga sama. Kaki kanan dulu, kaki kiri. Wa mislu atayammum wal ghuslu. Begitu juga tayammum dan mandi. Mandi juga sama, kita disunatkan anggota bagian kanan. Setelah kanan terus baru kiri. Mandi. Tayammum juga begitu. Wal amrul istihbabi. Perintah itu bukan perintah wajib, tapi perintah sunat. Fabda'u bima yaminikum. Maka awalnya dengan tangan-tangan anggota kanan kamu semua. Itu bukan perintah wajib, tapi perintah sunnah. Iki bute ngaji ngaten iki. Dadi nek asal perintah kan wajib, tapi tidak semuanya perintah itu wajib. Al aslu fil amri lil wujubi. Asal dalam perintah itu menunjukkan wajib. Ya, memang asalnya wajib, tapi tidak semuanya perintah itu hukumnya wajib. Ada perintah yang hukumnya sunat juga. Seperti hadis ini, idza tawadhatum fabda'u bima yaminikum. Awitilah dengan anggota kanan-kanan ya kamu semua ketika kamu melaksanakan wudu. Perintah itu perintah bukan wajib tapi sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Anil Mughirati bin Syu'bah. Hadis nomor sekawan dosa kali sekawan dosa 3. Sekawan dosa 3. Anil Mughirati sange Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Ana Nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tawaddoa iku wudu sapa kanjeng Nabi. Wa masakha mongko ngusap sapa kanjeng Nabi binasyati kelawan bon-bonane kanjeng Nabi.
lawan bonbonane Kanjeng Nabi wa alal imamati lan ing atase serbane Kanjeng Nabi wal khufaini lan muzakali Kanjeng Nabi wal khufaini lan muzakali Kanjeng Nabi akhraja ngadalaken hadis sapa muslimun sapa Imam Muslim dari Mughirah hadis dari Mughirah bin Syu'bah sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwudu kemudian ia membasuh kedua bonbonannya dan juga serbannya bujah duanya sepatu duanya ia basuh. Hadis ini adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Pada kitab matan nomor hadis 53, pada kitab syarah nomor hadis 44, an Jabirin sangin Jabir radhiyallahu anhu fi sifati hajjin nabi. Laras niku. Mboten. Laras. Fi sifati hajjin nabi dalam carane haji di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa kanjeng Nabi ibda'u ngawitana sira ibda'na fil amar domirnya tasrifnya hanya domir ana 6 anta antuma antum anti antuma antuna tidak ada selain itu enggak ada. Kalau fi'il madi kan banyak bada'u bada'at sak teruse nek fi'il mudhari ya bada'u ya bada'ani ya bada'una tabada'ani ya bada'na tabda'na itu ya antum engko tabada'ani tabada'una tabadi'ina tabada'ani tabada'na abada'u nabada'u itu domir apa itu fi'il mudhari tasrif lugawi nek tasrif lugawi fi'il amar wonten 6 tok ibada'u ibada'i ibada'na. Nah, jadi mereka domir antum fi'il amar domir antum. Ibda'u ngawitana sira bima kelan perkara bada'a kang ngawiti sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma. Bada'a kang ngawiti sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma. Akhraja ngedalaken hadis sapa Anasiyu sanna sapa Anasaiyu sapa Imam Nasai. Hakada kaya mengkene bilafdil amri kelawan lafale perintah. Wa utawi iki hadis inda muslimin ing dalam ngarsane Imam Muslim bila abdil khabari iku kelawan lafal khabar. Jadi kalau menurut hadis Imam Muslim, hadis ini ada bukan menggunakannya pakai lafal khabar, kalam khabar, bukan bada'u tapi bada'u ngoten. Kalam khobar kan berarti kan fi'il madi bada'u bima bada'allahu bi. Hadis yang sumbernya dari Jabir di dalam tata cara hajinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah berkata awalilah pekerjaan kamu atau awalilah kamu semua sesuatu itu seperti yang diawali oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis dikeluarkan oleh Imam Nasai, begitu juga dengan lafal perintah. Hadis ini dengan lafal perintah, tetapi menurut hadis Imam Muslim di kitab Sahih Muslim bukan lafal perintah tapi lafal khabar atau berita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu radhiyallahu anhu qala wa kana nabi idza tawada'a radara al-ma'a ala mirfaqaihi. Hadis nomor 50 kang 50 sekawan. Wa anulan sangi Jabir radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Jabir wa kana lan ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza tawadha iku nalikane wudu sapa Kanjeng Nabi ada mongko ngubengake sapa Kanjeng Nabi al-ma'a ing toya ala mirfaqaihi ngatasé sikut kali Kanjeng Nabi. Ing atase sikut kali Kanjeng Nabi akhirat jangan dalaken hadis sapa Daruqutni sapa Imam Daruqutni bi sanadin kalawan sanad dhaifin kang apes. Kanjeng Nabi nek wudu banyune diubengake nunggon sikute supaya sempurna wudune, supaya toyone, supaya napa? Supaya semuanya merata diubengake sikute diubengake.
Bismillahirrahmanirrahim. Hati nomor 50 gangsal pada kitab syarah nomor 46. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ketika sapa Abi Hurairah qala ketika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la wudu'a ora ana wudu sempurna iku maujud ora ana wudu sempurna iku maujud liman maring wong lam yadzakur kang ora nutur sapa wong ismallah ing asmane Gusti Allah alaihi ngatasé wudu akhraja ngatalakan ungkate sapa Ahmad Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud Abu Majah lan Imam Ibnu Majah bisnadin kalawan sanad dhaifin kang apes bisnadin kalawan sanad dhaifin kang apes wali Tirmidzi lan iku ketuwe wali Tirmidzi lan ketuwe la Tirmidzi lan iku tetep ketuwe Imam Tirmidzi an Sa'id bin Zaid saking Sa'id bin Zaid Abi Sa'id dan Abi Sa'id nahu ta sepadane hadis faqala lan ketika sapa Ahmad Imam Ahmad la yasbutu fihi syai'un la yasbutu ora tetep fi ing dalam hadis apa syai'un apa suwiji-wiji apa syai'un apa suwiji-wiji ai minal hukmi ai minal menjenengan tambahi ai minal hukmi ai minal hukmi jenengan tambahi ai minal hukmi tegese sangka hukum ai minal hukmi tegese sangka hukum. Bismillahirrahmanirrahim wa an Talha bin Musarrif an Talha bin Musarrif an abihi an Talha sang Talha bin Musarrif an abi sangka bapake Talha bin Musarrif an jadi sangka yaine Talha bin Musarrif radhiyallahu anhu kala ketika sapa Talha bin Musarrif sara'aitu wa sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafsilu ingkang misah sapa Rasulullah benal madmadati ing dalam antarane kekemu wal istinsaki lan sebanyu irung lal istinsaki lan sebanyu irung akhraja ngedalaken hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud bisnadin kalan sanad dhaifin kang apes bisnadin kalawan sanad dhaifin kang apes Rasulullah ini yang dilihat oleh neneknya Talha, sumbernya dari Talha dari bapaknya Talha dari neneknya berkata, saya melihat, saya neneknya Talha berarti neneknya Talha. Saya melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika melaksanakan ibadah wudhu itu memisahkan antara kekemu dan memasukkan air dalam hidung. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud dan dengan sanad yang dhaif. Jadi kalau dalam istilah fikih begini, infisalul ibadati afdalu min itisaliha. Memisah ibadah itu lebih utama daripada menyambung ibadah. Infisalul madmadati afdalu min itisaliha afdalu min itisalihi bil istinsaki. Jadi memisah kekemu itu lebih utama dari menyambungkan kemu langsung istinsak, langsung nesep nonggon toyo nonggon hidung. Begitu ke? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya Allah nas'aluka ya Allah min khairi ma sa'alaka bi abduka wa rasuluka habibuka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nasta'iduka ya Allah bima sta'adaka bi abduka wa rasuluka habibuka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ya Allah umur dunya wa ukhrana marahati fi qulubina wa abdanina salama wal afiyah wal barakah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli qadir. Allahumma zid lana ilman nafi'an katsiran wa amalan shalihan maqbulan wa rizqan halalan wasi'an thayyiban mubarakan innaka ala kulli qadir. Allahumma ya Allah nas'aluka ya Allah mujibati rahmatika wa zaima maghfiratika wa salamata min kulli ismin wal mahfudata min kulli dhunubin wal mubarakata min kulli amwalina wa nafi'ata min kulli ulumina wa sihhata min kulli jasadina wa sulha min kulli ahwalina wa kifayata kafula zaidal fudrata min kulli rizqina
ya Allah wal muqasyafata wal ma'rifata min qulubina wal abrara wal ulama wal awliya fuqaha ya Allah min kulli auladina min banatina abnaina talamidina ya Allah wal maqbulata min kulli ibadatin ya Allah wal qada min kulli hajatina wa tujunina ya Allah wal yusra min kulli isrina was sulha min kulli ahwalina wa aqbulan maqbulata min kulli ibadatina wal qawiyata min kulli ya Allah min kulli jasadina wa tawilata min kulli umurina ya Allah wal maqbulata min kulli ibadatina wal fawza bil jannati naim wa adkhilna al jannata mal abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma yassir lana umurana ya Allah murad dunya wa akhirana ma raghati fi qulubina abdana salama wal afi wal barakah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir rabbana atim lana bi husnil khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina muhammad wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi ya nasta'inu siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amin.